Emikoro y'okujaguza emyaka 50 y'obureeberezi bwa Bunyoro Kitara ekoreirwe aha kanisa ya St Peter's Cathedral, Nduhanga omuri Hoima. Use our privileged opportunities of regular and voluntary gatherings, working together with the relevant technocrats to mobilize our people for development. Kureetseraho empindukahinduka nyingi omu bantu, ebijuma by'oburoleerezi bikorwaho. Institutions, but also the public institutions to have titles for the land. Omu butumwa bwa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni asiimire emirimo eriyo nekorwa ekanisa ahabw'entunguuka, yashaba abanya-Uganda kwongyera kuhinga kandi batakahingira enda yonka. NRM government's mission is to enhance the pace of socio-economic development through implementing far-reaching changes in the livelihood of our people of Uganda by transforming the Ugandan economy. Abahikire aha mukoro ogu beekoziremu omurimo baarundaana miriyoni 146 ngu sente ezi zongyere kukora emirimo y'obureeberezi obu. Gashakwa Ambrose, Nuwagaba Katoto.